Gaq-euq iqnyir maernmr ghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr bof nae nuisar of luf laer dawqcawq puq ma de. Muiq-eu arnan tiqnan, muiq-eu aryamq tiqyamq biflaf-awr, yawmuiq jawrshar dov lafkhoer yawdaef parya daef-awr, aqyuif nyir deuq nae parya mawrjoer-eu laqkhaq caer mya. Miqyaer-euq tsawrmyanr ciqciq manr nae jaceuq ma. Iqnan aqyuif nyir deuq nae Jarlif tiqdeuv gui nae ghaq yurgeuf mawf nya. Yeqlaqmir yawhuiq 3 yawzaq 1-anr heulof boftaq-euq mae. Nawr yawqha-euq khaqdzerzaq byaer-awr aqcawq-euq miqzaq geuf-ir-euq tiqghaq, aqcawq-euq miqzaq geuf-ir-awr jawr jawr oer laf-awr nae, yawbae yawqha nae byaer-euq khaqdzerzaq khoerghaq nae par yurgeuf-eu tsaq mae lor laer, par yurkhof-eu tsaq mae lor laer boftaq-euq mae lawr. Jarlif-eu can, heulof-aer ghae-eu meuq, heulof-aer ghae-eu mirkhanq, jawflaf-eu ghae-eu mirkhanq maqngeur nar, jawflaf-eu ghae-eu meuq mae laer, tsawrhaq yawmyaq ghaq, tsawrhaq ghawqmyani aerluf maqngeur-a lor laer, Jarlif-eu can heulof boftaq-euq mae lawr. Yawqha-euq khaqdzerzaq byaer-awr nae, yawqghaq yawq naeq-aer par yurpar-awr, khoerghaq naeq-aer par jawrdaef-awr, yawqha khaqdzerzaq yawoer ghaq naeq-aer par yurkhof-eu tsaq mae laq muiq mae laq laer narhaq taq nga. Jarlif heudeuq-anr maqmuiq-a jeq, maqmuiq-eu uqtaf, nawr nar yawqha-euq khaqdzerzaq byaer-awr nae, aqcawq naeq-aer aqcawq-anr mqdzaq par-awr nae, yawqha khaqdzerzaq yawoer ghaq yurkhof navmaqtser, tsawrhaq ghawqmya ghaq naeq-aer joejoe can ngaq laer aertaq-euq mae lawr. Aqjox par boftaq nga laer ngeur nar gar lawr la. သင်သည် များစွာသော ရည်းစားတို့၌ မှီဝဲ၍ မှားယွင်းသော်လည်း, nawr aqli ghawqmya ghaq naeq-aer banqbanq-aer, murmur-aer, huiqdui dui-eu iqbax deuq mrluf-euq khawf, aqli nar aqli, aqbur nar aqbur laer yadaeq ja nga. Aqduimaf Miqyaer Jarlif dawqkawq dzawgeuf mirnae lawr, yawjeq mqjeq ngar aqli nga lawr. Ngar aqli mirnae ngar ngaq-euq yaqmiqzaq byaer nae, yaqmiqzaq yawqghaq yawq yurpar nga, yawqghaq yawq yurpar-awr, ngaq nae yur-euq yaqmiqzaq khoerghaq naeq-aer ngar jawrdaef laf-awr nae par byaer-awr, ngaq nae byaer-euq yaqmiqzaq yawoer khoerghaq naeq-aer ngar par yurkhof tsaq mae laq laer aertaq nga. Aqli pawnae aer lef nar lawr la. Aerkhawf heugar nar yaqmiqzaq naeq-aer daeq ja nae aertaq nga. Nar, maqtsaq jeq heulof-aer meuq deuq-aq yawjawf-a laer aertaq mae lawr. Heulof-aer meuq, heulof-aer mirkhanq yawjawf-a jeq heulof mr-eu tsawrhaq, yawqha-euq miqzaq byaer-awr, yaqmiqzaq yurpar khoerghaq naeq-aer jawr par jawrdaef-awr yawqha miqzaq par yurkhof. Yaqmiqzaq deuq jir yawqha khaqdzerzaq byaer-awr, khaqdzerzaq yawshuif yurpar-awr, khoerghaq naeq-aer par jawrdaef-awr, yawbae byaerdzae-euq yawoer ghaq naeq-aer par yurkhof. Maqtsaq jeq heu-aq yawjawf jeq mae laer boftaq mae. Heu navmaqtser myaq-eu, heu navmaqtser huiq-eu iqbax deuq nawr mr ngaq siq laer aertaq mae. Aqjox mr nga. Khoer navmaqtser aqbur nar aqbur nga lawr la. Aqbur nar khawf, ghawqmya ghae aqli naeq-aer tiqghaq naeq-aer tiqpov tiqpov yuf yuf can can-aer mrbanq mrmu taq-euq khawf, maqngeur nar aqli ghaq jir aqcawq aqbur naeq-aer tiqghaq sar tiqghaq lavbanq lavbanq-aer can-euq lawhawr khawf, Sanqpaq Miqyaer aqduimaf-anr heulof-aer aerluf-aq jeq, ngar jawrgar ghoflar-awq. Aqmeq. Haleluya. Aermawf-eu Jarlif heudeuq aerluf-eu-aq, aqduimaf iqbax arhuiq huiq khawf ngeur-iq, iqbax armyav armyav khawf ngeur-iq, iqbax uqduq nae daq-awr aqkuir kuirma maeqdzaq-aer keuvni tiqbyan ni mrbyan taq-euq khawf ngeur-iq, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr kurluf-eu, ngar jawrgar ghoflar-awq laer kurluf mae. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer arnav muiq nga nyir deuq. Arnav arnyaf arnavni jawf-eu gar mrluf khawf, arnyaf arnavni doer-eu gar mrluf khawf, arnyaf arnavni jawf-eu iqbax mrluf khawf, arnyaf arnav doer-eu iqbax mrluf khawf, Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr gaq-euq mae. Aqmeq. Sanqpaq Miqyaer aqdui-anr gaq-eu baqdanae, nawr arnav-aer mrjawf mrlaf taq-euq khawf ngeur-iq, ngar jawrgar ghoflar-awq laer aer-eu mae. Tormar-iq gaq-eu nyir deuq, noeqtaq duq-aq, aqdui dzeur yaf-anr nan yaf lafkhoer aqjeq mrbanq yaf-euq lawhawr khawf ngeur-iq, tsawrhaq yaq-euq irnuf nae sharnoeq ngae iqbax maqpyaeq nya paq-aer huiqdui dui-eu gar mrtaq yaf-euq, iqbax mrtaq yaf-euq khawf ngeur-iq, Sanqpaq Miqyaer nawq-anr hawr ngaq-anr ghoflar-awq laer kurluf mae. Aqmeq. Aqduimaf yawqha nae mrlaeq sharlaeq-euq, yawqha nae mrbanq mrmu-euq iqbax dawqtawvluf noeqpov noeqpar-awr iqbax sharpyaeq-awr Sanqpaq Miqyaer jawrgar ghofler kar-eu laer Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-anr ghoe-awr tiqghaq lof ghaq yurgeuf ma. Yagaq yawqghaq nav khoertav Aqda Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Aqmeq.